does street tutoring for street kids in Jakarta. But the problem was all the books that were collected were actually like adult books, so we couldn't give them to kids. So the race was on a Saturday, so I'm driving home with these books on a Sunday. I'm like, what am I going to do? I can't give these books to kids. So the idea occurred to me as I'm watching all these vendors on Car Free Day, we could sell the books on Car Free Day and make money to give to the kids. So I met with my buddy Zach Peterson, who couldn't be here today because he's traveling from Jakarta Globe. We said, hey, that's cool, but we should gather even more books. And so the idea grew, and we got a bunch of great partners like Starbucks, Books Megaplex, and all these cool businesses that let us put up N-Asia Tigers, which gave us cool tiger boxes with a big tiger on the side, such that people could come to Starbucks, Blitz, wherever, donate their books, and then next Sunday on Car Free Day, we have like a huge used book sale to raise money, not only to support Sahabat Anak, but also to help build libraries in Flores for underserved communities. So the whole idea is people donate their used books, and then we sell them to raise money for little kids, both here in Jakarta and also in Flores. So we really appreciate you guys letting us come in and supporting the organization and the project. Any of you who may have friends or have more books you want to donate, we have these boxes at 20 Starbucks around downtown. Jalan Sudirman. Basically, yeah, Jalan Sudirman, like 4 in Bandung. But like any major sort of mall, Starbucks in downtown, Plaza Asia, Plaza Semanggi, Blitz Megaplex, Kinokuniya. And there's a Twitter account, Drive Books Jakarta, and also Facebook, which has a full rostering of all the drop locations. So you can find out, like, if you want to bring more books or tell your friends. And if you have Twitter, it'd be awesome if you like repost one of our tweets so that way more people spread the word. This is the last week. Next Sunday we'll do the sale. So this is the last 7 days of the book drive. We've probably collected, I would say, maybe over 2,000 books so far, but it'd be great to collect a lot more in this big push at the end of the week. Last 7 days, most important 7 days. We held the book drive in conjunction with the Ramadan season, sort of the spirit of giving and helping little kids. But we didn't want to do the sale, obviously, during Eid al-Fitr weekend because everybody's traveling. So anyway, that's kind of the background of the project. We really appreciate your support. We hope you think it's cool. I'll let Nila talk about the two organizations we're going to support in more detail. Ya, jadi also bahasa ya. Better. Jadi ini campaign Drive Books Not Cars ini selama bulan Ramadan sampai akan berakhir tanggal 10 September besok, dan buku-bukunya kalau yang kalau yang menyumbang buku anak-anak, buku bacaan anak-anak itu langsung akan disalurkan ke Taman Bacaan Pelangi yang saya dirikan. Ini Taman Bacaan Pelangi ini adalah ya taman bacaan tapi di Flores, di desa-desa kecil di Flores. Saat ini sudah ada di 17 desa di Flores. Lalu kalau buku-buku yang bahasa Inggris, yang novel, itu akan dijual pada tanggal 11 September pas acara Car Free Day. Nanti hasilnya dibagi dua untuk Taman Bacaan Pelangi dan juga untuk Sahabat Anak. Nah, Sahabat Anak ini sudah berjalan selama 10 tahun atau 9 tahun, dan mereka fokusnya untuk anak-anak jalanan. Jadi memberikan pelajaran tambahan ke anak-anak jalanan, bahasa Inggris, terus matematika, macam-macam. Kegiatannya kalau yang bahasa Inggris itu ada di rumah singgah di daerah Daan Mogot setiap hari Sabtu. Aku juga volunteering di sana ngajar bahasa Inggris, dan juga hari Minggu itu teman-teman juga bisa kalau mau volunteering, mata pelajarannya macam-macam di kolong jembatan Grogol. Nah, kalau Taman Bacaan Pelangi kalau mau jadi volunteer bisa dengan membantu mengumpulkan buku-buku bacaan untuk anak-anak. Karena kalau mau volunteering di on the spot susah, harus ke Flores. Biaya sendiri ya? Biaya sendiri. Aku juga biaya sendiri. Gitu. Kalau Taman Bacaan Pelangi sih masih baru banget, jadi belum dalam bentuk yayasan karena aku bikinnya sekitar
sekitar 1,5 tahun yang lalu. Benar-benar ya dari pribadi dan dari teman-teman dekat aja gitu, kayak Meta gitu misalnya. Jadi benar-benar teman-teman aja yang nyumbang-nyumbang, akhirnya makin gede, makin banyak gitu. Dan mudah-mudahan dari hasil campaign Drive Books Not Cars ini bisa terkumpul lebih banyak lagi buku bacaan anak-anak, sehingga bisa buka lagi di desa-desa terpencil lainnya gitu di Flores. Ada pertanyaan? Kalau mau tahu lebih lanjut harus hafal bahasa Inggris ya. In general, secara umum kita cari bahasa Inggris. But kalau mau if you want to donate Indonesian books, mungkin bisa jual juga. It's fine. Ada juga yang nyari yang bahasa Indonesia ya. Iya. We'll take it, no problem. Bisa juga. Dia mencari yang Radio Dalam. Bike to work Oh office, iya, Radio Dalam. di Bike to Work office, di kantornya Bike to Work di Radio Dalam. It's close to Pondok Indah. Yeah, but I'm from BSD, so sometimes Sorry. visit Pondok Indah. Back to my home, nanti Oh, iya, iya. Senayan. Ya, ada juga yang tanya Argo City Depok ada tuh? Nggak ada. Mau Jadi, pasti, aku sih yakin pasti akan ada buku yang sisa gitu. Jadi nanti misalnya teman-teman ada yang tahu misalnya ada bazar apa gitu di mana kita boleh buka lapak gitu istilahnya, let us know. Jadi kita pinginnya sih semua buku bisa kejual gitu ya, jadi hasilnya maksimal. Kalau untuk sahabat anak, dananya itu akan dipergunakan untuk memberikan beasiswa supaya anak-anak jalanan itu ada yang nggak sekolah atau ada yang nggak bisa nerusin sekolah, supaya mereka bisa nerusin sekolah atau kuliah. Kalau untuk Taman Bacaan Pelangi ya untuk buka taman bacaan yang baru. Taman Bacaan Pelangi mau buka cabang selain di Flores? Iya, banyak yang nanya kayak gitu. Memang pinginnya sih kayak gitu ya. Fokusnya sih maunya Indonesia Timur. Kenapa Indonesia Timur? Karena infrastrukturnya tuh masih kurang. Terus kayak toko buku nggak ada, perpustakaan nggak ada gitu. Jadi makanya kalau aku sih maunya memang fokusnya Indonesia Timur, dan mudah-mudahan nanti bisa di Papua, bisa di kayak di mana ya pokoknya Lombok. Kalau Lombok kan masih barat ya, ke sana. Flores ke sana. Maunya sih gitu. Udah beberapa orang yang tinggal di Papua udah hubungin aku, terus ya aku sih asal ada organisasi yang bisa dipercaya gitu ya, karena kan aku nggak tinggal di sana gitu, jadi asal orangnya bisa dipercaya, kredibel, accountable, bisa aja. Kalau dalam masalah mengumpulkan buku mungkin nodong-nodongin orang gitu lebih gampang, tapi kan masalah mengelolanya itu ya, memanagenya itu yang tanggung jawab moral gitu ke orang-orang yang udah nyumbang seperti teman-teman